Halo sobat semua, kembali lagi di channel asal ternak, channel yang membahas seputar peternakan. Ada banyak jenis usaha yang bisa Anda jalankan, baik sebagai usaha sampingan maupun sebagai pekerjaan utama, seperti salah satunya adalah ternak ayam. Baik itu ternak ayam kampung, ayam petelur, atau ayam pedaging broiler. Dari ketiga jenis ternak ayam ini, secara umum untuk perawatan memang tidak begitu sulit. Namun, sebaiknya sebelum Anda memulai ternak ayam, terlebih dahulu Anda harus melihat peluang bisnis hingga rencana bisnis yang sesuai dengan kebutuhan dan kemampuan yang Anda miliki, baik itu kemampuan finansial atau wawasan pengetahuan tentang ayam itu sendiri, baik itu cara perawatan atau pemasaran ayam, agar nantinya tidak terjadi kesalahan. Karena dari ketiga jenis ternak ayam ini, tentunya memiliki cara perawatan dan kebutuhan finansial atau modal yang berbeda. Seperti jika Anda ternak ayam petelur dan ayam pedaging broiler, tentunya cara perawatan dan biaya yang dikeluarkan untuk ternak ayam petelur dan pedaging broiler pasti akan lebih besar dibandingkan dengan ternak ayam kampung. Lalu, apa saja yang harus dilakukan jika Anda ingin ternak ayam kampung? Jika Anda sudah yakin, untuk memulai bisnis ternak ayam kampung, satu hal yang paling penting sebelum memulai ternak, yaitu menentukan jenis ayam kampung. Sebab untuk jenis ayam kampung, memang sangat banyak sekali macamnya, seperti, ayam aka, ayam kampung KUB, ayam kampung super atau joper, ayam kampung yudistira, ayam sensi, dan lain-lain. Setelah itu barulah Anda bisa menentukan langkah selanjutnya. Lalu, langkah apa saja yang harus Anda lakukan sebelum memulai ternak? Berikut sudah kami rangkum beberapa langkah penting sebelum memulai ternak, tapi seperti biasa, sebelum kami lanjutkan, jangan lupa bantu like, komentar, share, dan subscribe dulu ya, sobat, agar channel ini bisa terus berkembang. Langkah penting sebelum memulai ternak ayam kampung: yang pertama, menentukan lahan. Langkah penting yang pertama adalah menentukan lahan untuk dijadikan kandang ayam. Dalam hal ini, ada dua aspek yang harus Anda lihat sebelum menentukan lahan untuk kandang ayam, yaitu: pertama, sirkulasi udara, apakah baik atau tidak; kedua, sinar matahari, apakah bisa masuk atau tidak ke tempat yang akan kita jadikan kandang ayam. Kedua aspek ini tentunya sangat berpengaruh pada perkembangan ternak Anda nantinya. Kedua, menentukan metode pemeliharaan. Langkah penting yang kedua sebelum mulai ternak adalah menentukan metode atau sistem pemeliharaan. Dalam hal ini, ada tiga kategori yang biasa dipakai oleh para peternak, yaitu jenis pemeliharaan, sistem umbaran, semi-umbaran, dan intensif. Ketiga, pembuatan kandang ayam. Langkah yang ketiga sebelum memulai ternak adalah membuat kandang. Pembuatan kandang ini tentunya disesuaikan dengan sistem atau metode pemeliharaan yang sudah Anda pilih. Jika menggunakan sistem umbaran, tentunya Anda harus menyiapkan lahan yang luas agar ayam bebas berkeliaran dan sedikit kandang tempat ayam tidur di malam hari dan melindungi dari hujan. Lalu, jika menggunakan sistem semi umbaran, tentunya Anda harus membuat kandang yang luas agar nantinya ayam bisa berkeliaran di dalam kandang. Dan jika menggunakan sistem intensif, Anda hanya menyiapkan kandang sesuai dengan jumlah ayam, seperti kandang panggung. Keempat, memilih bibit unggul. Cara memulai ternak yang keempat adalah memilih bibit unggul. Dalam hal ini, jika Anda sudah menentukan pilihan jenis ayam. Maka, saat pembelian bibit unggul yang harus Anda perhatikan adalah keasliannya. Belilah bibit unggul dari sumber yang dapat dipercaya, dan pastikan itu benar-benar bibit ayam yang Anda inginkan. Pembelian bibit ini bisa berupa anakan ayam DOC atau indukan. Kelima, mencari rekan atau partner bisnis. Cara sebelum memulai ternak yang kelima adalah mencari rekan atau partner bisnis. Dalam hal ini, carilah partner bisnis yang sudah profesional, baik itu dalam cara perawatan maupun pemasaran. Tujuannya agar nantinya Anda bisa berkomunikasi, berbagi informasi, dan belajar agar usaha yang Anda kembangkan bisa berjalan lancar. Jadi, itulah beberapa langkah yang harus Anda lakukan sebelum memulai ternak ayam. Semoga ada manfaatnya, dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya.